Kok de saiman? Ha? Oh, mano. Nini tamo kwlai? Belai khai mane Sabrumni khoroksa belai gorib Bisomukni Bojon Tripura, bini hamyano khwnawi tino naina phaimani chini TWF ni je Purabi Debbarma, tai tei chini bukhuk Sobita Tripura Koloi, hwnkhe borok khobor rikha je omtwi omtwi obosta, hwnkhe abono khwnai ang naina hwnwi phaimani. Belai kheno kha khamkha borokno nugwi chini oro. Mane hospital o phaibo chini bororok je sak nangya je khlaijak tongmani oro rogo. Mo tini ani mokolo dadak sidak nukha. Ang doctor bai bo kok salaikha. Eka oro phai belai kheno wngkha. Kai tini to holi ni bondo, kai khwna bini wngkorok wngnai, test rok wngbainai jotono. Ayushman card bai bo oro chubachu man tongo. Kai chini chubachu bo to tongo bini oro, chwng chubachu no ri tongo. Bishes koira Purabi, chini Sobita Koloi, borok oro chubachu khai tongo. Tai chini oro kaisa maka Sabrumni Surjakanto Tripura, borok eke takhuk tong, borokno chuba khai tongo. Kai oro phai nai phaikha borokno. Eke olobo chwng chubanai, amtwi khe kwbangma chini borok hospital o tabuk kwlai tongo. Kai oro khoroktham nai phaikha, Khoini bo khoroksa tongo, chini China Tripurani, Tiprasani buphayung bo osusto, ka borokno naikha. Khairokma sincha chini borok ekdige bhasani language ni problem, kaham khe kok saimaya, nijini rukni somporke kaham khe doctor rokno bujogwi saimaya. Ka omorok onek problem twi tongo chini borok. Hwnkhe omorokno nukha khe kosto nango. Hwnkhe jotono no hamwi thangthung abo ang naio. Hwnkhe just chini sohojogita bo borokno khlainai. Bwskango o je tabuk khoroksa Bojon Tripura ni bagwi bwskango teibo naharmung tongnai, tei teibo nangkukmung tongnai. Ba bini thani chubamung rok nangwi tongkha khe, tei lukurok to kwbangma no chubai tongkhu. Thaising chini miya bukhuk song saka, chubalai busu songno jotono ma koikha. Swkang kha nwng tabuk prothomo no nukha camera ni bwskango swkang kha nwng. Ono poro bo tai tongnai rokno tamo kwchana muchung sa. Ang joto maya gwnang, kha gwnang takhuk rokno sanai, norok GB ni medicine ward o phaidi, Bojon Tripura saka o tongo, dutala saka o, hwnkhe aro phai bono naiphidi, bono chuba phaidi, bini nukhung belai khe gorib, hwnkhe borok wanjwi kok rok bo maya, oro doctor bo kaham buji maya, bo bini help nango, hwnkhe kai ang jotono sanai chini warriors rokno, borok oro phai naiphithun, tai borok je mantwi khe bono lepsa lepni chubathun, omo ang koimung. Hambai sir.